Sizin eve göre biraz küçük değil mi? Ama çok güzel. Aç mısın teyzeciğim? Ne hazırlayayım sana? Biliyorum ben bunu. Anlamadım. Neyi biliyorsun bir tane? Neden size bu sorunun üstünde kesen kızartılmış? Ellerim yanmasın diye de benimkileri hep kendi soyardı. Sen nereden biliyorsun bunları? Annem az hastaysa onunla uyuyorum ben. O da hep buraya anlatıyor. Burası masal evi. Dünyanın en iyi aşçısı sen misin? Çok güzel yapan mısın şeyi? Limonlu kurabiye. Sen o kurabiyeler gibi kokar mısın? Bir de şey diyor. Ben de öyle kokuyormuşum. Kokla bak. Aynı değil mi? Değil. Sen çok daha güzel kokuyorsun bir tane. Sen de annem gibi kokuyorsun. Merhaba, ben Berat Rüzgar Özkan. Bizim kanalımıza abone olmak için şuradaki kırmızı tuşa basın.